Mauliate masa gok matutunaw ligok mananenggan. Satu sahang-sahang di Solo matutuna tinugon tuwat niya. Nung ngagok ulaw ta sa dari dito kalibotaryon. Asili maruhari na martuwa di bata hika sa lahog na. Sahang matagpupang gariyan. Sahat ng tutar horasa. Amang batara guru. Asal kia gok na uli gok na linggan. Baik jo amang bah. Baik mat. Menurut misi tua-tua. Jorok no hutang pampahan. Paipariparo na rumbu hutang sa mosir. Baik damang magoda kasahata. Terus dong matong kusi diyo. Sa tontong, marbisi terus meruamu rasa rata luna di pasukan tua tontong kamu yang kota nak papamuan. Di bawah kami do mangkurusong ang urus sigat jang rapu, do stok rapu. Kita nami mantong itu amat tadi bata, ang dia dapot. Songon hata ini dua asa di jang mabukulan dia darah percapalan. Dapat muna matong tujuh larang dan dua Jepang muna matong dinara. Matudu. Amang baru mga utami kami siya tudan yang katulang tohok sila tua. Asa tiko main giring bulu main rata-rata. Sa luhuna kapangilon ni hula-hula kasoto matong ang mata de bata. Matudu. Amang baru asa dibatik kanon asa pasatay masong ulo. Sigat jang butuh hamu songon nani hatan ay amang baru magpangidwa kami. Ang uhiuti hutami do ada di habata konon na setu basa hutami daron ang ngamburu. Songon dia rasa na bulari to. Alemang naruhama arwa tulang na. Tatung so doso tahok to. Ano to nga nilahay na bamang mo kang wal.
kami hula-hula na tidak bela. Asal sikit masih kau orang-orang na. Tumpes ang maling pangalakon luas na pasatani. Amat dari Batama na manggoy. Matudu. Baru at orang suhugurian nun at pahudungan. Alaon mga perpisahan siya na ang burunan yun. Ililim doon di panito mo. Masa ilokon. Lain di siyo taso ito hatan ni Nasir. Pauliate. Itulah. Baik sudah saya pakai itu sekarang malah wearing selama berulai mengguru atas dunia wearing masih jalan pertama angguru siang bulan jadi saya mah dia tak ada jarang biasa ngamin ada yang semua harua waktu yang guru kon jalan tu hari tu harua guru lalu jam orang siang baima lain ku tak soi no pilot bu pasai masalah mahu saya siap masih dia kali tinggal belum nak dan belum ke baik beres kon jangan untuk sibona alam bugereng selama nah hanap pulang si bona sijan mau bereng atas biru mana jadi karena mana berbeda orang nama kurang kenyataan mau bereng kalau ini gak saja bu pakai orang itu jadi pak jadi bakal ikut menai bah Dulu. mulai itu tunai bah waktu naik sudah senang bukan ini beli ada like udah bono karena mempersiapkan kamu sudah lima atas sektor betul pak Pasangapo kamu ulan amin. Las maruhani rajai. Para musik. Usap kami hula-ulan amin. Hula-ulan ako sembarga sinabila. Beda mang nomor kasi. Betul. Tabuji matuhani, disodon waeng hitarindik,
lumobi masih poparan yang puta o putu motat putu saribu dia juna walu saha rodi sudah huta soy barbati toba lumobi ma sektor telada ido uluat tasonari sektori alana molo kutaminan na di sektor telada do jadi sompas atau nami somon anggaran dasar nasihat kota Madia doho sa sektor telada ba tangnya mustangnya kita lumobi dengan angka perdalanan dinabor hat hamonong di bagasan borngin tu kota Cane di pasu-pasu tu hatta perdalanan muna di sampai dengan memandalan ulau jala tong marhahi pasok horas samu saat di kota Medan jala tong horas dinamulak tuaka parserahan ate yang kapangiduata bahok di sana pangiduan dohita semenang pinas pasu di ulah-ulata alani dada bola hulok ko bisa sana adong ko pinet kita tiket sa alai ang giat boy adong kita sebelum berangkat ke gereja adong persiapan pas-pas waktu pangiduan yang kahula-hulat dari los ima tatangnyakon di bagasan jabut tabi molo saya taingot saya tatangnyakon may asang giat dapat na pinagsipta ni rohani hita lumobi ma na sa ipagsipta na duduam na sa ilaon takas doy di pagsipta rohana yang kahatana tu hita na kana di kapardomanon pardongan tubuh jadi ngading
sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus. Nasso tama narohanami hamu maduk mulyati Tuhan tapat tiga basai ala dileho do kita saluhun na di nakabangi do dan di pasahan do yurdo hari dulu tadi apalah seharion dalam sonas suara 2000 do di dalam ulang ada pasar baguaun ni beri nami pasar baguaun ni beri nami apalah dikon so kata di sini dua ini ada nama dokter selama uru-urunya selama itu pak dan petong nak marudu tentu sudah kadang nama tutu marlas Matutu. jadi apalagi dengan di ulat apalagi di kiong amahamu maduk mereka sonari asa papu kami mah atau Tuhan mana asa mengaku maka sudah nakor sosoni udah sudah kalian nadulu so kata dua harbangan main dalam tuhuta baladu dalam tiragu sudah kata apa supasu kata naudi nang di jalur ni pasad yang kadang nama kalau rohna apu hamu metong martonga Matutu. ope pangapur pasad tami mantu hamuna botima Mau lihat deh, jadi Parjolo masih boru nami. Terima kasih buat keluarga besar Tokku, alat tulang, alat lengan sauta, do Sudena, dengan do Pulau Bapananion berjalan dengan baik sesuai harapan kita semua. Puji Tuhan. Semoga dengan ini hubungan ini tidak akan pernah putus. Amin. Oh, lihat. Raja ni tulang nami, raja isi regar do batoruan, raja ni hula-hula nami, raja isi hotang, doho sude horong ni hula-hula. Bona tulang, rajai lubatoruan siregar, bonaniari lubatoruan, tulang rorobop pasaribu, lasonido hula-hula naposo, samosir, sinabela, dohot laksonido ng pardede. Akaraja ni hula-hula nang dong asa hutanami, STM sarikat horong ni roha. Dang tarpatu pahami hasuuton ulaonon, iya soalan ni akaholong ni roha, dohot lumobima, ditanya ko kamudo, ulao sa rumatua ni damang, opu Januari doli, jala, naposo ni tuhatta do odtay bak bingoluna. Alani, mau lihat orang jumolo di pasatami, raja nami, diakka nahu patu pahami, dang boy si kopi, adong boy nahurang lebih, alai di dok na tua-tua, gala-gala si teluk mardagul-dagul, molo hurak kami marga utasoit pamoromuna, tung nange mahami di apul-apul. Raja ni hula-hula, maruduturu do akka hatana huli di pasatamu, ido tangyang muna di rohanami, tuadopan di depata, asanggi atong, tarpasu-pasu po para ni lamangon, tubuh anak na sa tubuh anak, tubuh boru na sa tubuh boru, akasigan jamu morosudi, si toro pinopar tujoloanon, marhite pangidua muna, doho pangoloyon nito dinami sa luna po para ni lamangon. Alani raja nami raja ni hula-hula, dia kana ulina dengani, tamama tutu apon nami songonidok kon ni hata na tua-tua, asa naung 10 bitu maju mari 10 alu, hata na uli, tangiang mo tuaroban ni debata, pangidoamu di lehom may di tikina, jala takas metong apon nami, hot martong ani jabu. Raja ni hula-hula do tulang nami, asa taban nami sesokon na tua-tua, turtu main na duhur, tio main na lote, hata na uli, pangidoamu nai, pasu na gurang may, roha na sorang di paparan ni amangon, takas may sayunang muba, jala sayunang mamose. Sahat solu sahat tubotian, nung asaha mardalan, ulaw sa rumatuan ni damang opo Januari na matuaon, jala takas doy di pas-pasu Tuhan, lileng mahitat tong mangolu, mga manjalo matong sudah ka po para munaon, di parhorasa doho panggabian. Atong pasatay may tutup pamumar janami, alarong do benong di acara hubia, alay tutup pamumar.
urusan tu debata Jehovah di pardalan muna sigarupan. Dienet siyan buku ni Apostol Paulus tu huriana na adong di Korin. Siyan sada Korintus bindu 10 ayat 10 tulubi. Songonon mahata ni debata takas mata payutiut di bagasan rohata. Haposan do debata dang loason na hamu unjunan lobi sien guguguna ibana do na parrohon pangunjunan ni las ibana do mambahen hapatean na asa tartaon hamu saulat na hujahaw tu kita salufut na haposan do debata dang loason na hamu unjunan lobi sien guguguna ibana do na parrohon pangunjunan ni laos ibana do mambahen hapatean na asa tartaon hamu damang dohok dayna taringo tu hamatean salhun lahita molo mambigi sa taringo tu hamatean pasti adong sungkul-sungkul di rohata ima sada patukilong ima sada pertangisan, ima sada sitaw ng bulon, naro tu parmulun ta, manang naro di parmulun ni akadungan ta. Laos jok do si patahita mamereng hamatiani, ina maujung di parmulun. Hape somon hita ala Kristen, na mananda Kristus di parmulun ta, gabi si parmulun, natao baluang pangmunota hamatianido dalan laho manopo tuhantay di bagasan partikianon parjuru sahali rolohami mandok molo adong nakin sedikit kekurang nyamanan bagi keluarga di pancakono partikian ni Huria di haroro ni keluarga rabdohok damang na hinaholongan ni rohatao tu bagas joroon minta maaf kami molo dangadong ima komunikasi na boy si patupaw nani molo pegabe martabat iki di partikianon tapatupa ima ulaon parpudi tu damangon dan makurangi sanam dan makurangi haulion laos dan makurangi puji-pujian ta tu debata Jehovah hinor hondi adong nakin sautik antara miskomunikasi di partikian di hita sarupna damang dohok dainam songo na huatay hami di malam pangapulio na parjono takas dohupaan darhami songon dia panandaw nami tu amang situa na bostan na tapalo-balok di julutaw baru memang kami di luat medanon jalagabi uluan di Huryaw alay adong kesana mendalam personal di panandaw nami dohot amang na tahawlong yon ujubokot kami di luat medanon jalan nunga diojakon rodo kami manopot bagas minatuituon alamar ningot kami adong dosa hala situa na sobutan dahani dope alay targuar situa na aktif jala tarbilangan dope hot gabe situa di hurian tau bagas itu turuhan nami dinanay mananda jala magsirarian dohok hamang na tahawlong yun. Kesan pertama saya adalah Damangon adalah seorang sosok yang selalu memberikan aura positif dan selalu memberikan pengajaran dan selalu memberitakan kebaikan.
ditiki bongot kami, rohani itu bagus nasida. Respon positif apa yang kami kenal? Inang pendeta do pendeta nami, ido amang. Inang molo dihuriantai maceta gudu. Unang adog dihilala inang, somon natarasi inang di luar na imbaruan. Sandok sude akadonga kipar haladui, dongan sapamulan ni inang. Tugu tiop jala ajari nasida. Si tahu pangajari yok do nasida. Si tahu ulung jala si tahu mangiutot do di pangajarior di uluanna. Hape da bangun sahala si tua nanunga lebih kurang dan aktif hinorhon ni parsaiton na molodang salah kami 5 tahun naman. Ano? Oh 3 tahun, maaf. Lebih kurang 3 tahun. Tetapi dia tetap menggambarkan kebaikan-kebaikan akan sesamanya. Dia tetap memberitakan haulion ni huriana. Bahkan jujur di patogan ibala au. Unang mabiar ko ina, unang merasa terasing karena di tempat yang baru. Marit de maita laus ta tutup ma laus ta pamasok ma tu ambulans. Laus ta tutup ma. Yesus,
Dainang ala marpukul jam 10 seda dengan non parbor laus tinggal masa 10 seda molope seda nari dongan nani si tua dan boy rup di ingananon ala adong do ulau inasida nasubui tertinggal nasida rodo nasida magidohon Amang ina ison kadong do diakonia saya kuliah. Seberapapun ini amang ina, ini adalah sebagai rasa kepedulian kami, rasa kasih sayang kami atas kepergian Amang Sintua MM Kasui. Kami seluruh Pahalado pertama kali mengucapkan turut berduka cita Amang ina buat Amang Sintua MM Kasui dan seluruh keluarga. Jadi Amang ina, program ini baru ada di tahun 2022. Bukan menguji, bukan atau ada faktor lain, tidak. Memang lain pimpinan, lainlah lain aturan atau lain segala sesuatu yang mungkin ada yang baik dipertahankan, ada yang masih kurang perlu diperhatikan, kita perbaiki. Jadi bukan kita bilang pemimpin yang lama itu salah, tidak. Tetap yang baik. Tapi di sini baru program di tahun 2022 ini berjalan aman adanya diakonia untuk keluarga Sintua yang meninggal. Jadi untuk itu Amang Ina ini baru berjalan untuk Amang Sintua MM Tasawuf ini yang pertama kali. Semoga untuk hari-hari yang akan datang bisa lebih ditingkatkan lagi dan mudah-mudahan ini dapat berguna buat keluarga yang ditinggalkan oleh Amang Sintua MM Tasawuf. Walaupun sedikit Amang Ina, kiranya seluruh keluarga bersuka cita untuk menerima. Tuhan Yesus memberkati. Membentuk ganti krans bunga, nabui sepatu pagi berkata, laos osude marhite sian sisa datangi. Uriata paborhaton untuk keluarga besar. Jangan tangian nabi sentonga-tonga di Uriata. Untuk ibu matarapu hamuna marhite pangapuliu Tuhani siang tondina tu dipabadi. Capo kamua di bagasan roha lasni roha. Jangan pakai hamu maon dan hamuna manusia. Jadi somoni majo aman inang nagui. Jesus.